subong to, they adopted han pareho nga executive order. And epektibo na iniya na kasi extension ito, 'di ba? For like the last month naka general community quarantine kita, and yung Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases with the mayors, of course, and mga our governor, and atong congresswoman, atong mga board members, they decided para i-extend ang general community quarantine. So iton I think every LGU is taking the cue from the national government kasi gin-declarehan national government nga enhanced community quarantine for Metro Manila, I think Cebu, Davao, and Calabarzon, Benguet, Baguio, damo nga mga lugar dito ha Luzon nga da inihiton May 15. So nag-wait and see inihira, madepende kasi ini mga kasangkayan kung matiunan o iton una kikitaan kasi hininira iton capability hiton aton healthcare system para naman kumarawat, magtagad, magtambal hiton mga pasyente hiton coronavirus disease. Kikitaan gihapon iton number of infections on a daily basis. Is it going up or is it going down? So gad hini amo ini iton piparang magiging basehanira kung ano iton magiging desisyon after hiton May 15. Okay? So, anyway, mga kasangkayan, at least under the new executive order, medyo pinapagarugaan na iton aton mga kinabuhi, medyo ginagarugaan na hinguti ay iton mga restrictions sa aton. So, di na siguro hini magrereklamo iton nga tanan nga mga tao. Diba? So, kakulop daman, may ada hini, so igimpalusad na ni Governor Ivardone yung Executive Order 04-024, tapos kakulop igin palusad gihapon ni Mayor Dayan Agda in pipirang nga mga amendments nga dahan na una niya nga Executive Order. Specifically, yung amendment dinhi kasi yan na under the General Community Quarantine, igin tutugot na yung mga religious services. Okay? So, pwede na yung mga misa, depende. Basta masunod ini hiton mga protocols na ginpapasunod like social distancing. Yung national IATF ang sinasabi, iton distance from one person to another should not be less than 2 meters, no? 2 metros. So that would be tupad, printingan, luyo. So 2 metros iton distansya. So amo ini mga kasangkayan iton pipira nga aton mga pagbabag o hapagkayana dida naman hini nga executive order, and then may iton pagtugot gihapon iton pag-abrihin magkaiba-iba nga mga negosyo or pakabuhi. Pero under this, no, under the general community quarantine, didahan executive order ni governor nga tanan nga tawo nga makan hiya Eastern Samar bisan kunti kang hiya diin. So we are not only talking of people from COVID positive area. So again, pamati kamo kung hahain makamuyan na nga tanan hiton tawo nga tipakan hiya Eastern Samar ke taga Eastern Samar ka or estranghero ka, regardless of origin o bisan kunti kang kamudiin, in kinahanglan nga ma-undergo hin quarantine. This is a mandatory quarantine for a period of 14 days. Ngan i-implementar, ngan igmo-monitor ini hiton iratag sa tagsa nga mga munisipyo ngan mga syudad. And amo ini iton reason kung kaya no nga nagbutang o naghimog iton aton mga LGUs hin mga isolation facilities. Gamit ini iton ira mga barangay halls, eskwelahan, ano pa madila, gym, no, nga pwede ma-convert into a makeshift nga mga isolation units. So amo ini mga kasangkayan usahiton provision dida is a mandatory quarantine.
So tapos pag abrihin na pipira nga mga activities ng mga business operations. And ano iton mga igindi diri nga mga aktibidad, ano gihapon iton mga negosyo nga diri pa pwede mag-abre hapag kaya na upod gihapon ini iton regulation hiton mga fiesta, regulation on religious gatherings, no? So amo ini mga kasangkayan iton pipera niro niyan pag ihiruhimang rawa naton ini para klaro para naman hiton nga tanan iton mga bag-o nga patakaran dinhiha aton dapit, no? In a nutshell, pinahalipot, no? Pinahalipot nga ano ini nasiring iton mga religious gatherings gintutugot provided iton nga tanan nga matambong in naka-face mask ngan kinahanglan mag-observe in social distancing of 2 meters apart. Okay? Tapos meron dito sinasabi, public transportation, bus, 50% of capacity, jeepney, 50%. So, kasi klaruhon pa naton ini, kung okay na to, yung mga, is this intermunicipality travel or travel pwede nagawa sa itong probinsya, itong Eastern Samar. And then yung mga senior citizens may be allowed to go out, itong irang mga balay, especially yung mga senior citizens who are living alone para bumalithin pagkaon ng iba pang basic necessities. Itong mga nagtatrabaho, kuan ini nga magida pa kasi senior citizens nga natrabaho, and then pwede naman hira pag-exercise nga pagpaadlaw 5 to 7 in the morning, no? Otherwise kinahanglan adula hira iton irang mga balay. Tinatagan lang kamuhin window hours of 5 to 7 in the morning. And then kung may daniyo papaliton, importante you can go out. Mahugot lagyap nga igindi diri yung mga daggang nga mga katitirok, so ganin mga sports tournaments and training. So waray hini yung mga summer activities naton, sports summer activities. Ini nga bublang, mga party, parada, political rallies, and I think rallies of all kinds, igindi diri ini. Kasi you can never guarantee itong social distancing, bida naman hin mga rally. Okay, let's take a break. We will be back after some reminders. Creation is a gift. It is a marvelous gift that God has given us. Us to be His collaborators in the work of creation, redemption, and sanctification. The earth is protesting for the wrong that we are doing to her. We have grown up thinking that we were her owner and dominators. As Christians, we are responsible for maintaining and using wisely the gifts that God has bestowed. We need to protect Mother Earth. Let us all be one in saving our common home. I may be small, but I promise to use my voice for the protection of our forest. Promise to help in my own little way in keeping our seas and rivers clean. I promise to throw my garbage properly and to reduce, reuse, and recycle. We support climate justice! We support climate justice! We support climate justice! May ada mga kabataan, mga batanon, nga tinatabangan na itong kinabuhi. Damo aira, itong may ada na babarakan, unahadlukan. May ada naman na diri na nga nihin kabuhi. Tungod kay haira pag-abat o pagtanaw, waray nakarawat una higugma haira. Usahay, ginbabasol pangari nira an ira mga kaanak. Tungod hindamo nga mga problema
Ganati kang ngahawan ira pamilya. Kapag katinuod, maupay itong kinabuhi. Waray mas mamaupay pa kayhan kinabuhi. Kay kun mahiintindihan la, bisan pangani ang mga problema, mga kabarakan, mga ayat o mga challenges, nakakabulig ini base pakusgon an kasing-kasing an kadatagsa o an kinabuhi. An batanon nga nadiri o nga diri naagihin kakurian, natitigurang nga maluya, malubay, oray kusog, ug diri nagiging malipayon. Sanglit ayaw igraot hinbuot kung usahay naagi indamo nga mga pagsubok han imo kinabuhi. Lugod, pagpasalamat nga buhi ka. Ito ang abortion, dako nga kasalanan. Pagpatay ito hintaw. May ada mga tao nga nagubuhat hini tungod hin pagkaawod o kundi man tungod hin kakablasan. Kundi iton kaarawdan o kakablasan, guti la nga bahin kundi katandi hin pagpatay hin tao. Waray bisan ano nga rason nga makakapagaan han pagpatay hin tao. Labi na kung ini nga tao usap pala nga baby nga ada hiton sulod hiton tiyan han iya nanay. Tinatawagan ko ang mga kag-anak, katigurangan ug mga health workers. Sagduni ug tudui iton iyo mga anak nga diri magbuhat hin abortion. Paghagos hin usa ka simana, nagkaurusa na liwat ang mga tinunan, hasulod ang balay. Ngan upod na nira hitumas. Trangkado ang mga purtahan, kundi inabuti Jesus, ngan tinuk daw habut nga nira, ug nagsireng. Ang kalinaw, maada, haiyo. Nga nagsiring hiya kan tumas. Ibutang didi an imo tudlo. Ngan kitaa an akon mga kamot. Ngan ikadi an imo mga kamot. Ngan hirama an akon kagiliran. Tuod na itumas binaton, Ginoo ko ug Diyos ko. Nagsiring Jesus sa iya, natuod ka kay nakakita ka na haakon. Palaran adto nato bisan kun waray makakita haakon. Ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 20, versikulo 26, ngadtuhan 29. Dyvw Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. Dyvw Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristorya. Dyvw Conversations.
Good morning, May 1, Labor Day. Happy Labor Day para sa mga empleyado nga walang trabaho pero patuloy na sumasahod. Ang tanong ko, ay ano nga trabaho basta Labor Day? Kasi nga, hindi madali mag-labor, inaano ka nga. Malitaw para naman nakakasad para hiton mga no work, no pay, nga mga empleyado nga trabahante, di ba? So parang darahini nga aton krisis nga inaatubang, kapit lang mga bes o masusolbar gihapon natin ini anyway may man mga pamaagi di ba pwede naton pagkakitaan. At supposedly last day kakulop han pag-distribute han EU cash nga assistance from the national government yung 5,000 pesos din ha Region 8 pero damo pa nga mga barangay din ni Haborongan an wara makapag-distribute kay ambot kung kay kulang itong oras. Medyo darudag ko kasi nga mga barangays. Itong validation kasi hiniamo an makuri. Like, handito ha Metro Manila, yung mga mayors nila nag-request 7 days extension kay gikukutihi kuno an pag-validate to make sure nga iton matatagan iton mga dapat makakarawat. Okay? So, anyway, eto Mannie, nasa kangina, may ada bago nga executive order. Eto na to yung extension han general community quarantine in the province of Eastern Samar until May 15. Okay, so May 15, pareho na ito national I think level. all LGUs are taking the cue from the national government. Nga tanan kasi hapag kaya na daman diri na hirap pwede yung mga enhanced quarantine declaration without the concurrence ito. I think regional. Ini nga May 15 with possible extension. Depende. Depende. Sana lang talaga sumugot kita nga tanan, makikooperar kita para at least after May 15 medyo baka naman pwede na kita Beke naman pwede na tayo nga mas maluwag-luwag na, mas makaka-LL na kita ito natin mga gios. Not necessarily going back an old normal pero yung bang new normal may paghirot la gihapon, may consciousness nga ini nga COVID-19 hindi pa nawawara. So okay lang kita, kapit lang kita. Total subahin nga bagong executive order kinikita naton pwede na magmisa provided na umatender ito misa provided social distancing. 2 meters natin natin ka inihan una 1 meter la yan na 2 meters na. Tapos itong transportasyon ang lagyapon ng tricycle, tagduha lang ang pasahero to observe social distancing. Ngan, parang maupay ni parang subayhan memo is that, executive order is that, pwede na yata yung intermunicipality nga mga sarakyan, like jeepneys, ngan mga vans, provided na one seat apart. Parang ganon. Ito yung ikaklaro natin. That's why we're trying to 50% lang dapat daw. We are trying to connect. Itong pasahero, itong pwede ma-accommodate itong mga sarakyan. That's why we are trying to connect with governor. Diba kasi may mga jeep, yung mga saraw jeeps na they can seat 8 katao ito isang side itong jeep. So most likely upat-upat lang ito isang side kada side, and of course usala iton pasahero di dahiton prente tupadhan driver. Same is true with the vans. Parang tagduha la iton pasahero kada linya hiton purukanan ngano usala gihapon iton pasahero hiton prente nga kalinya hiton driver. So yung social distancing is magpapadayon. So parang this is a ray of hope para ito natin nga tanan nga parang pwede na kita makapagbiyahe for as long as importante ito na aton katuyuanan ng pagbiyahe. Di inihin pagbiyahe para hayahay or to enjoy the summer, the remaining days of summer. Although yun nga mamadlos kita na medyo because of that low pressure area nga mauran-uran kita, pero yun nga parang okay na yan. Somehow may ada na paglaom para hiton mga damong napakiana di dahiton Este News, at least may ada pagbabago nga buti ay. So eto lang yung mga pagkaklaro no, bahin inihan yung mga na-stranded naton nga mga igasi Eastern Samareño dito ha ibang lugar no.
inin nasering hi Munel amo inihiya iton point person dida naman ha capital bahin hini no para hiton mga napakiana bahin hiton mga na stranded dara hiton COVID-19 klaruhon la nga dara kay diri pa pwede makagawa tungod kay lockdown pa iton Manila ug iba pa nga lugar diri makakapagpatapod hin pagtagasaraken o transportation ti pa uli. Iton office ni Governor Ben Ibardon na nakikipagsumpayan iton opisina ni Senator Bongo para iton programa nga balik probinsya. Kapag kaya na, iton gintataling muha nga makapangitahin paagi kung matiunan o kamu mabubuligan, dida hiton iyo tagsa-tagsa nga lugar kung diin kamu na stranded, no? So, totoo iton, and kakalap nga ni didahan aton pakikipaghimang raw kan PA Nelson Cortez, yung hapagay na wala ito yung libreng pamasahe. Kasi nga, inuulan Monel mga messages, bahin hini nga kung may daw libre nga sakay and all, diriton hiya upod hiton plano pa. Pero as of yesterday, kasi kinokontak ni Governor Ibardone iton mga mayors, mga naidadabihan nga mga stranded dito ha Metro Manila, ngan gimanduan nga kung dapat inihira upod itong relief operations and mayada man nakakarawat nila ng mga relief operations, relief goods through Anwaray party list kan Representative Dem Noel. So somehow at least naibana na itong ira pagkahulop, di ba nga, pero nagud ka bulan nga. And most of them waray trabaho as of now. Pero iton klaro nag-uuna dito iton executive order ni governor nga tanan iton madatungan bisan kunti kang diin. So nasa ring regardless of origin. So bisan la siguro itong tikang hatakloban. Kasi ang sabi regardless of origin, you have to undergo the 14-day nga mandatory quarantine. So diri la kasi nasa ring nga from Luzon or from areas with COVID positive people, pero nasa rin regardless of origin. So, bis kamuti kang diin, balik kamuti sulod ka mga ni Eastern Samar, you have to go through the 14-day mandatory quarantine. Yes, kasi bisan Tacloban or Leyte, di ba, may mga cases. Although not particularly in Tacloban, pero ito himumutang itong EVRMC. And maaram naman kita bisan itong contact tracing han cases sa Tarangnan, Haburawin, hindi rin pa nahuhuman. So, may dakong nga chance nga posible ito nagawas. Tikang itong probinsya sa Narangan Samar could also be bringing in the virus. Okay. So, eto ha, ano yun na pagkukuanan tayo ano itong mga pwede, ano itong mga diri pwede. Kumusta anay? Nga na naman hiton aton mga VW Media Partners. Kumusta ka mo hahain man ka mga party itong kalibutan? Thank you very much. Yes, Canenita Afable, Stella Cabalonga, Edna Blanco, Jessica Azul, Brenda Santiago, Irene Amboy, Lolita Medina, Thomas and Annabel Campomanes, and Mark Greg Rodriguez. Thank you so much for partnering with BWMN. Okay. So, ano yung ating plano for this holiday? Happy Fiesta nga yan. Di daha Bungtuhan Mercedes. Oh my Father God! Jano Bakilod. Happy Fiesta. Wain V. Palitaw diri pwede. Diba? So, iyawat untang at least pinagi naman lahiton religious celebration. Nagpapadayon itong fiesta. And I remember ko Eden Palanan Makati is also fiesta. May 1. St. Joseph the Worker, itong ira patron saint dito. So, dun. Happy Fiesta. Dito Palanan, di ba? Yeah. I stayed there for... Ako rin. I stayed in Palanan for something 7 years. Then going back and lang naman. Back and forth. Oo, doon pa rin naman kayo. Ano kasi yung base Oo naman. Home base. Yeah. Bat cave. Ano pa? Okay, so kumusta kaya ito natin celebration? Ano itong paglalauman, ito natin mga magtatrabaho, yan ang May 1, magkakamaya diba yung pronouncement ni President Duterte para itong labor itakla sigurado yan wara rally. Wara rally. Kasi, kasi usually, mahigpit na ipinagbabawal
iton mga sugad hini nga mga katitiro. Basta diba? in the past years consistent yan. Basta May 1 damo itong gios protesta bahin naman iton sining pa man mga demands iton mga magtatrabaho. And kada tuig naglalaom gihapon in salary increase. May mga demands itira nga across the board nga pipira ka pesos nga dugang kunta iton trabaho. Kaya na siguro makuri manggainit pag demand. Parang everything is down. Ito natin mga negosyo, down. Pero not down. Again, ganyan naman unong quarantine, mandatory quarantine. Siguro naman wala naman tong exempted, di ba? Bisan hino dapat na quarantina, pero eto nagsasarang na naman didahan Facebook. May notisya na tikang daw ang Manila nga nakalusot. Tapos official. Official. So hindi rin maganda, and we know for a fact, nga ini nga tao being mentioned, although not being mentioned, not mentioned, blind item to, we know nga nakato talaga inihiya Manila. Sinechite. Ang lang, diri lang talaga naman maupay kay marang ka mo, may daman lagyap na hibabaro. Kalibutan, may talinga. Dili na mo, italinga himbaba. Dapat good follower ka. Dapat you set the example. So, maya ka naman. Kung may ipanhahatag nga dahito ng mga tao, I think it's not necessary nga maupod pa kita. You can ask iton imo staff or pamilya to do that. Sarang pamangani, the end does not justify maaram the means. Ini iton mga tao, kung mahibabaro ma itong ngatika nga, the physical presence is not always needed. So, gadin niya na nga mga panahon. So, yung atin lang, sana, please let us be prudent. Sarang panganay, I remember the other day kan Mayor Dayan Agda, dapat bisan kapahitan kay warayhin talaga exempted. Dida naman hiton aton mga checkpoints. Actually, Mannie, damo yan na mga napakiana, kunti kang hatakloban, ano iton kinahanglan, pero eto pala, with the new executive order ni Governor Ben, kasama yung Tacloban. Regardless kasi of a place of origin, you have to submit yourself to 14-day quarantine. At diretso kayo sa quarantine facility. Di dahil iyo panimala. So kasi yun yung diri lang kita nag-i-restore itong mga tikang Manila. At least itong mga tikang Manila and parts of Luzon, diri kamo masar nga nasa single out kamo. Pero dito sa bagong EO, it's regardless of place of origin. May aragya po sasarang istorya nga may isa kuno nga truck tiga nga Cebu nga nakalusot kuno. Pero di ba subayan nato ni interview kakulapkan Provincial Administrator Nelson Cortez nga pinahuhugot padayon nga mahugot iton aton mga checkpoints. This has yet to be confirmed din nga mga reports, pero ning nga tawala kasi may ada ko last week concern ba hiunohin stock nga di naabot na ang baton haap was ay ambot kon may umabot kuno kay stricto iti ka nga Cebu trakla kuno pinasusulod itaw dire. Okay, automatic support automatic hindi naman ibig ang ibig sabihin itong tao kaya dahil itong truck they have to submit themselves nga da naman hiton mga patakaran di dahil itong checkpoint. For instance, malugsong, you have to fill up hand declaration, what's that, in form, and then you have to go through hiton thermal check-up. And everything. Kasi kinahanglan talaga nga maghirot kita. Hiton mga nasulod nga hihaaton nga mga tao. Yun ang sinasabi sigurong truck pwede. Tao dire. Kaloka naman. Tsaka kasi may mga remote controlled yung mga sasakyan. Uy, may kukinita nga picture. Didan social media gihapon nga ambulansya. May isinusulod nga may nakuno case dito ni Raluga. Kay case hindi. Di ba may mahugot nga mandong ito ng ambulansya yung dapat lang gamitan for medical purposes. Of course. And emergency purposes. Pero yung mga ginagamit nga pang travel, mga goodies or what have you,
ayaw manggad kasi di ba natalapas kita itong initially katuyuanan nasabing behikulo. Particularmente mahugutin ni gindo ni Governor Ben Ibardone, especially itong 8 nga mga bagong nga mga ambulansya nga sana magamit lahi niya parahan iya katuyuanan talaga, which is to be able to assist medically ito naton mga nagkikinahanglan nga mga mulupyohan sinarangan samar. Aron sa rin unong hangko ang liquor ban? Silent, silent night, oh holy night. Asya ini iton pinaka bisan diin. Bisan diin nga preskon. Asya ini damo kasi pinakamarisyo nga pakiana. Damo kasi iton mga nagme-message. Pakiana daw kun kasi parang I saw Cebu and Tacloban, sabi lifted na raw yung liquor ban. Okay. Kasi when you say lifted, so allowed ang pagbalidya, allowed iton paghimo, allowed iton for as long as diri ka mo nagiinom in public. So nasa rin didi, ano yung mga regulations iton mga activities and business operations? Ano iton igintutugot? Sa sektor iton agrikultura, of course, agriculture and fisheries and its entire value chain. So tikang iton pag dakop, no? Tikang iton pag dakop it isda, nga dahiton manufacturing hiton mga tubong hini, nga gihapon hiton pagbaligya. That would include fertilizers and pesticides. Then iton industry, manufacturing and processing plants shall be open, no? Food and medical products, essential hygiene products, sabon, detergent, shampoo and conditioner, diapers, malaking problema ito. Kung nag-iha, mga disinfectants, medicines and vitamins, medical products, ito yung mga PPEs, masks and gloves. Darakay kulang kitahin mga masks, that's why gimamahali, my goodness, tagpira. And then animal food, problema ni Mannie. Beverages, kaya lang hindi sinasabi dito kung pwede yung alcoholic. It's a beverage. Ay, hindi sinasabi. Hinuhaw. Tapos pwede yung mga cement and steel, electrical machinery, wood products, and furniture. Pwera lang yung illegal. Naman. Diyos ko, papadayon nga lagi hapito nga tanan nga mga balaod nga before COVID. Non-metallic products, wearing apparel, tobacco products, kay may atara. Paper, rubber, and plastic, wag lang yung plastic na tao, petroleum products, other non-metallic mineral products, computer, electronic and electrical products, electrical equipment, machinery, motor vehicles, trailers, and other transport equipment, no? Tapos sa services, wala tayong problema. Importante yung hospitals and medical clinics, kahuman dental clinics, pwede na. Ang daming daming naghihintay niyan. Kaya lang nasa discretion na rin yan ng dentist. Ng dentist, Retail establishments, ito yung mga groceries, supermarkets, convenience stores, public markets, pharmacies, drugstore, etc. Hardwares, clothing, accessories, and non-leisure stores. Non-leisure stores, no? Food preparation and water refilling stations, open naman talaga sila. From the start? Mga logistic service providers, ito, cargo handling, pwede nang order uli, diba? Delivery services, whether or not dami na kaya mga pending orders. E-commerce platforms, sigurado mabulusok ito. Delivery services, whether or not e-commerce platforms, banks, of course, power energy, always open ito, electricity, gas, postal and courier activities, water collection, treatment and supply, and veterinary activities, open matira, diba? Services to buildings and landscape activities, employment activities, that's manpower services for essential activities, security and investigation activities, programming and broadcasting, di naman tayo nawala, rental and leasing activities, accommodation. Accommodation used as quarantine facilities for overseas Filipino workers and overseas Filipinos, as well as temporary accommodation for essential industries such as healthcare facilities, banks, BPOs, blah, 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 services to buildings,
extraction of crude petroleum and natural gas. Kaya ano ko lang, Eto. yung mga accommodation like hotels and all, ay hindi kaya magkaroon ng stigma if in case gamitin siyang parang quarantine para hiton say overseas workers. Yeah, di man hira talaga di kita sure. Pero what if parang ano kaya magiging mangyayari? Oo. Di ba parang you'll have second thoughts pag bisa pa bumaya nada. Wag naman sana. Sana hindi. Eto. And then, eto yung sinasabi, ano iton mga prohibited activities? Ano iton mga diri pwede, no? Mag-operate hapag kaya na under a general community quarantine. Mga gyms. Di bawal pwede. pa rin. Mga fitness studio and sports At saka facilities. kasi kasi nga you exert effort, nag-exercise ka. So mas matindi itong imo inhale, exhale, yung breathing activity. So mas dako nga chance. Entertainment-related mass gatherings including but not limited to theaters, cinemas, mga concerts, festivals, carnivals, conventions, shows, pubs, and bars. Yeah, bawal pa rin. Bawal pa rin. Yung mga happy hour. Business-related mass gatherings including mga conferences, workshops, retreats, and conventions. Uso na ngayon. Online conference na. Teleconferencing. Politically related mass gatherings including rallies, parades. Maupay na kay diri na election period, no? Pero siguro mani kung last year nahinabugin po postpone adaan election. Ano pa? Malamang. Sports-related mass gatherings. So wala na itong mga trainings, games, tournaments nga nakakuan ini dapat yan nga summer. Libraries are not allowed to open. Archives, museums, and other cultural activities are not allowed. Gambling and betting activities. So wala pa. Wala pa. Ayun, travel agencies you cannot operate. Tour operators hindi pa rin kayo pwedeng magbukas. So eto yung mga kasi di ba dapat sarado pa all forms of mass assemblies, social gatherings, concerts, etc., no? Yung may regulation din tayo sa mga fiesta, it shall be a purely religious matter, no? Wala yung mga social civic activities and public gatherings so ganitong bulang. Kasi usually basta patron, may tugothin pagtupada. May sarayaw, may parada, may mga pauyas, 'di ba? May mga perya, baratilyo, may mga beauty pageant. So hapag kaya na igindi diri ini, no? Bawal Miss Gay. Bawal hasta diri Miss Gay. Bawal. May pakiana din ni Ide nasing bisan po frontliner quarantine po gihapon. Of course, di ba? Basta gumawas kay itong probinsya, yun yung napakaklaro. Kung hino ka man, maging sino ka man. Basta gumawas kay itong probinsya, pagbalik din, magka-quarantine ka for 14 days. Again, diretso di dahiton quarantine facility bisan ka pa frontliner. So reminder lang namon ini para hiton nga tanan. And yan na, mayada naton COVID-19 update with Brother JJ Mabilangan. Go ahead. Maupay nga oras, amoy niyan COVID-19 update, Mayo 1, 2020. Parahan sumat nasyonal, ihaphan mga health workers nga nasakit han COVID-19, nagitaas pa nga dahin 1,619. May ada na 1,619 nga mga health workers ang natapunan na han sakit darahan coronavirus matapos magpositibo ang 67 pa nga mga medical frontliners basihan ginpalusad nga impormasyon han departamento han Panlawas Kakulo. Sumalan DOH 604 hini ang mga nurses, 557 ang mga doktor, 99 ang mga nursing assistants, 63 ang medical technologies, 17 ang respiratory therapists, 18 ang midwife, 13 ang pharmacists, ngan 217 hini ang barangay health workers,
administrative aides ngan utility workers. Hinihaira may ada 260 ang natambal nga makamaratay nga sakit kundi din 18 hinihairan bag-o nga recoveries. Nadugnan gihapon ang 33 nga bag-o nga namatay natura nga sakit. Hakabugusan, nagpapabilin nga 24 na mga doktor nga 17 nga mga nurses ang namatay na hini nga sakit. Halain nga sumat, DFA nagtalahin 33 nga bagong kaso hin COVID-19 ang mga overseas Filipinos. Ang Department of Foreign Affairs sa kulop nga adlaw nakapagtalahin 33 nga bagong kaso ang coronavirus ang mga overseas Filipinos. Rason hin pagkataas man kabugusan nga kaso nga dahin 677. Sumalahan datos ang DFA 201 na hini ang namatay. 451 naman hini ang nakarecover nga nakagawas na ospital. Samtang 25 nga mga Pinoy abroad ang padayon pa nga gintatambal. Ang kaso ang COVID-19 ang mga Pinoy abroad nagsarang nahin 46 nga mga nasod base ang pinakaurhing nga datos ang World Health Organization. Ang Europa nga Amerika diin pinakadamon OFWs amuan may pinakataas nga kaso han sakit habugos nga kalibutan. Parahan sumat lang yaw, community quarantine na Vietnam diri obligado. Ang bugos nga mulupyon Vietnam in padayon ang irresponsable nga pag-ukoy ha irabalay para mapugnan na ang COVID-19 sumalain usa nga Filipino nga professor. Didahan pakipaghimang raw ang DZMM Teleradyo kan Professor Neil de les Escasinas usa nga OFW ha Vietnam, ang quarantine ha Vietnam in usala nga suhestyon han ira gobyerno ngan diri ini obligado han katawhan, kundi padayon lagi hapon ang ira pag-ukoy, han ira tagsa-tagsa nga panimalay. Dugang niya, diri na nira kinahanglan pa manduan hang gobyerno han Vietnam nga mag-social distancing, kundi hira nala ang nagtaglawas nga umukoy ha ira panimalay bisan hira kumo lang yawanon han nasabi nga nasod. Tikanghan pagbutuhin nga sakit, iragin konsiderar an ira mga kalugaringon nga waray na mga trabaho tungod kay diretso lagin paudong an klase han bugos nga nasod. Yakan ni Escasinas aton sugad haiya nga maestro nga OFW han nasabi nga nasod in namimiling nalahin online nga trabaho para pagsustinar han ira kada adlaw nga panginahanglan. Bisan pangani ang mga Vietnamese nga mga nagturutdo in namimiling liwat in paagi makapagtrabaho online. Samtang han Abril 30 kakulop, ang Vietnam inagtala hin 270 nga kaso in COVID-19 ngan 221 ang natalwas ngan waray panira na itala nga namatay. Ngan amoy ni JJ Mabilangan ngan amoy ng COVID-19 update. And that was the COVID-19 conversations with Brother JJ Mabilangan. All right. So balik kita Mannie kasi eto lang before we take a break, regulation on fiestas kasi may da nga ni inaya na fiesta, siguro buwas may ada na masanit patron dito nga ni kanda kuan, kanda aboy asya nga ni niya pag-uli. Yes, pero kay sanit patron dito. Anyway, basta igindi diri man it mga gatherings no nga tanan nga civic activities are not allowed kanan simbala. Nasa ring padidi ha. Visitors are highly discouraged from attending fiesta celebration. Pero diri bawal padulong festival. Pero maupay nga nini because I would like to think makuri man talaga itong kinabuhi. Makuri talaga itong kinabuhi. Para magsalinurog kahin isang okasyon nga magagastuhan kamo. Di ba might as well save the money para hiton yung future. Kasi very uncertain. It's very uncertain. Di kita maaram what's going to happen after the 15th. Di ba? So eto, yung mga visitors you are highly discouraged from attending fiestas. Ngan para hiton ato naman mga magfi-fiesta, siguro siring pa mga ni Emmanuel, balik kita nga to hiton base nga tuhan mga panahon nga it was more of a religious
activity, it is a religious activity, pero kapag kayo na mas tinatagan natin hinbong social, at iton mga kuan, iba nga mga buhaton, iton pangaon, iba di nga ni na nasimba, di na nga ni na attend rito novena. So I think it's high time para bumalik kita nga to hit, ano ba talaga iton fiesta? Kay ano nga may ada kita hini nga fiesta, and why do we celebrate such things? No? Ining regulation will remain in effect until the state of national emergency is lifted. Okay? So, amo ini iton importante. Again, gidada mo iton magpifiesta. Siguro, di man kamo nga tanan makakakaduman niya simbahan. Ano, kay may daman lagyap kita mga regulations. Iton, pagsisimba, di man damay karagsid nga iton aton paki-istorya, pag-exercise, iton aton freedom to worship. Diri ma iton nasa rin nga adtulay ni ma-exercise sulod hiton usa nga simbahan, because you can do that anywhere. Kasi bangin diri ka maswerte, di ka makasulod, no? Dara kay may man limitation, di ba? So, amo ini again, we also have iton aton provincial government nag-set gihapon hiton ano ini regulation subject ini han guidelines nga igin palusadhan IATF. So, nga tanan iton masimbakin hanglan nakaw face mask or face shield, and iton magbi-maintain hin at least 2 meters distance among the persons dito. So, dapat ito responsibility dito naton mga simbahan to make sure nga mapapractice ini. Siguro damo may dito naton simbahan, we have iton pastoral council, they can help out, or para naman talaga masiguro naton nga waray masupak, pwede man naman kita mag-request hiton bulig, tikang hiton aton police. Diba? And then kinahanglan may kita checking hiton temperature. To make sure, no? Nga waray anuman nga maraot nga mahinanabo. And then eto na yung ginhuhulatan aton mga senior citizens, mga exceptions para hiton senior citizens under general community quarantine, no? As an exception to the rule, nga waray senior citizen nga tutugutan gumawa siton ira mga panimalay, may ada kita mga instances kung diin iton aton mga senior citizens in pwede makagawas. Una, para iton mga waray lungon, waray upo didahiton balay nga senior citizens, pwede kamo makagawas kung tipalit kamo hin pagkaon ngan basic necessities, so gaditon iyong medisina. Ikaduha, kasi may mga senior citizens pa naman nga nagtatrabaho, man di pa nag-retire, 60, 61 years old, no? Providing nga mapakita hirahiton proof of employment. Ngan ikatulo, itong mga senior citizens pwede na hira makagawas between 5 to 7 in the morning para mag-exercise ngan magpaadi. Pero dila na hitira natad. Yes. Or maybe dila iton iyo barangay. Alam ni kamo pag kinadabaybay Boulevard, no? Yun. At kasi least, di man money masang diak nakakapag-exercise ka diak nakakagawas. May ada ko nga ni senior citizen nga sangkay nga late na niya nahibaroan nga diri ngayon hirap pwede gumawas. Pagkatapos a few days after nagrereklamo na ano kami pagbubudohon, di ba? Parang protection lang para ha iyo. Pero yan na good news yan, di ba? Especially kini nga sangkay nga Star Circle Quest very able pa talaga, very active pa. So at least tapos being the head of the family, pwede ka nga houser gumawas para mamerkado, hindi. Kung ikaw lang, you can only go out pag palitin pagkaon if you are living alone. If you are living hindi alone. Pa rin, but if you have your family living with you, you can pwede ka mag-delegate. Kasi naman dapat yung senior citizen, kung may kasama ka sa bahay, dapat di ka nag-audog hiti, ikaw nagpipinan malit, etc. So parang ako lang living alone, di ko may masubo di ka pa madaman ay ganamahit ko ka di ka pa senior citizen. But mo fa sa kon sugoon it name or himat. Maihit hibalik kay damit it hahapitan. Kun makabalik. Anyway, let's take a break. We will be back. The main mission of the church is the work of evangelization. The Diocese of Borongan is trying her best to use all means of communications to bring the good news of Christ to all, to everybody.
because we respond to the call of Saint Paul that says, "Woe to you who do not preach the word of God." My dear brothers and sisters, to sustain our work of evangelization using many platforms like TV, radio, and social media, we need your support. Every day, we celebrate Mass here at Voice of the Word Media Network Studio. I would like to ask you to be sponsors to this Mass and some other programs. And your donations will go to the operation of our studio, Voice of the Word Media Network. So just kindly connect Mr. Pepe Quitorio, Father Kenneth, and Reverend Adrian, who have messenger address, Facebook account, and telephone numbers on the screen. And you can send your donations personally to the studio, or you can ask them to pick up your donations from your houses, or via pera padala, or deposit it to the bank, to the account on the screen. So again, I would like to appeal for support for your financial assistance to this mission that we do for the church. So in behalf of Voice of the Word Media Network and the Diocese of Borongan, I would like to thank you for the donations you give to this noble cause of our diocese to continue bringing the good news to the world through these different platforms that we have available in the diocese. Thank you, and God bless you. Creation is a gift. It is a marvelous gift that God has given us. Us to be His collaborators in the work of creation, redemption, and sanctification. The earth is protesting for the wrong that we are doing to her. We have grown up thinking that we were her owner and dominators. As Christians, you are responsible for maintaining and using wisely the gifts that God has bestowed. We need to protect Mother Earth. Let us all be one in saving our common home. I may be small, but I promise to use my voice for the protection of our forest. Promise to help in my own little way in keeping our seas and rivers clean. I promise to throw my garbage properly and to reduce, reuse, and recycle. Public kita iton pagkataman iton aton kalibukan para amon nga niton nasunod nga henerasyon. We support climate justice! We support climate justice! We support climate justice! May ada mga kabataan, mga batanon, nga tinatabangan na iton kinabuhi. Damo a ira, iton may ada na babarakan, unahadlukan. May ada naman na diri na nga nihin kabuhi. Tungod kay haira pag-abat o pagtanaw, waray nakarawat una higugma haira. Usahay, ginbabasol pa nga ni nira an ira mga kaanak. Tungod hindamo nga mga problema nga natika nga hawan ira pamilya. Kapag katinuod, maupay itong kinabuhi. Waray mas mamaupay pa kayhan kinabuhi. Kay kun
mahiintindihan la, bisan pangani ang mga problema, mga kabarakan, mga ayat o mga challenges. Nakakabulig ini, base pakusgon, an kasing-kasing, an kadatagsa, o an kinabuhi. An batanon nga nadiri o nga diri naagihin kakurian, natitigurang nga maluya, malubay, oray kusog, ug diri nagiging malipayon. Sanglit ayaw igraot hinbuot kung usahay naagi ang damo nga mga pagsubok han imo kinabuhi. Lugod, pagpasalamat nga buhi ka. Ito ang abulson, dako nga kasalanan. Pagpatay ito hintaw. May ada mga tao nga nagubuhat hini tungod hin pagkaawod o kundi man tungod hin kakablasan. Kundi iton kaarawdan o kakablasan, guti la nga bahin kundi katandi hin pagpatay hin tao. Waray bisan ano nga rason nga makakapagaan han pagpatay hin tao. Labi na kung ini nga tao usap pala nga baby nga ada hiton sulod hiton tiyan han iya nanay. Tinatawagan ko ang mga kaganak, katigurangan ug mga health workers. Sagluni ug tudui iton iyo mga anak nga diri magbuhat hin abortion. Paghagos hin usa ka semana, nagkaurusa na liwat ang mga tinunan, hasulod ang balay, ngan upod na nira hitumas. Trangkado ang mga purtahan, kundi inabuti Jesus, ngan tinuk daw habut nga nira, ug nagsireng, ang kalinaw, maada, haiyo. Nga nagsiring hiya kan Tomas. Ibutang didi an imo tudlo. Ngan kitaa an akon mga kamot. Ngan ikadi an imo mga kamot. Ngan hirama an akon kagiliran. Tuod na. Itumas binaton, Ginoo ko ug Diyos ko. Nagsiring Jesus sa iya, natuod ka kay nakakita ka na haakon. Palaran adtun nato, bisan kun waray makakita haakon. Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 20, versikulo 26, ngadto 29. We have Dyvw Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. Dyvw Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristorya. Dyvw Conversations. Alright, we are back. Mannie, didahan kanan PIA News, no? Hinabubo iton crime rate
Dini naman na Eastern Samar, mentras nga na kada kita ilaramhan general community quarantine. Kasi siguro unahin may curfew tayo. Oo. Tapos ikaduha may liquor ban tayo. So kasi diri la ano ini crime rate even yung mga aksidente. Mga vehicular accidents hinabubo. Sometimes no may agad gihap udog pag makuri an aton kahintangan ha ilaram hini nga mga quarantine. Pero kung kikitaan ta, may agad naman maurupay nga na hinabo. Oo naman, bisa nga ni Manila, I saw a post na akong dating high school student, nga very clear skies na talaga Metro Manila nga, for how many years or even decades nga talagang smog ito ni mo kinikita, never ni mo kikitaan itong clear blue skies dito itong syudad. Pero darangan ni itong quarantine, lockdown dito sa Metro Manila nga, very limited. Itong mga sarakyan nga nagkakagawas, somehow nalinisan niya itong, what's this? At saka ito, din niya aton, di ba din niya aton na Eastern Summer, o din niya burong ka nakit pag pinaharayo, haros kada adlaw may aksidente kita. Hakakalsadahan ni naman motorsiklo, kasi di ba yung kabataan, maupay ini nga may curfew, 24-hour curfew para itong mga minors. Kaya no, menos itong tao di itong kalsada, so menos itong aksidente. No? May liquor ban, may curfew, so menos naman itong mga krimen. Actually, nahihiarnak talaga nga, pag alas 8 talaga mamingaw na. Super, ay, ambit kong binabati dito iyo, hakang pisaw itong uwang. Oo, naman. Uwang talaga dito itong City Hall. Sila kagabi, medyo siguro ginanahan ang parang birikin na uwang. Maiha ang pagbinirik. So parang something like 5 minutes. Inabutin 5 minutes. Grabe naman. Anyway, so yun, may mga good side. Hini nga aton pag-quarantine, hini nga pag-take effect itong curfew. And yun lang, siguro masimyang yan na itong mga kaganak kasi ito nila mga kabataan, lahit sa COVID, tira pa ni Malay. Yes, like before na parang very uncertain kung nahain, kung anong oras mauli, di ba? Tapos before you know it, may ada kay babaroan nga, suga din nga, na aksidente. So, makuan talaga. Plus, etong crime rate naton gutiay. No? So, maupay ka nga ni daman, kung hiyakula, maupay ma-extend naman itong curfew hours, no? Ngan, at least yung mga bata, nagpapabilin, di naman itong iratag sa tagsang mga panimalay, so, menos itong mga aksidente. But again, andam-andam naman kamo, pero kabulan pa, antes itong August or September, yung opening of classes naton. Hopefully, or magiging posible na ini, nga pag-aabrehito ng klase. But definitely nasa rin ni Dr. Gaudencio Libe, diri talaga makaka-abrehin klase niyan hitong June. Ilabi na nga gagamitan man itong mga pipira nga mga eskwelahan para hiton mga maulit nganhi tikang hagawas gagamitan ini para naman hiton pag quarantine ha iyo. Ngano sa niya nga reminder for everyone again, especially do kit eskwelahan, bang damin hira magkahulop, di ba? Kasi masaring nga kuan ini parang quarantine area, ay naman kamhit pagkahulop. Bang dama ito ni anyway, isumpa nila itong ligi. May constant nga pagbisita ito natin mga beherts or probably ito natin mga frontliners nga natrabaho dito hiton yung medically related. At saka di may nangangahulugan nga i-quarantine hira nga that they are positive para hiton sakit. Iton kanang gobyerno la nga masiguro anay nga antes sira umuli nga mga balay, antes sira makisalamuha hiton community, sigurado talaga nga malinis sira from the virus. Kasi ayaw itserang pa mga diri it dapat igraot hit iubuot. Di it dapat igraot hit iubuot nga ini masar nga ay nga sugad diri iton amo. So ang isa pa wala rin iton aton mga local governments, wala pa rin silang sinasabi if they will be spending money, if they will be subsidizing iton transportation expenses iton mga karuyag umulig nganhi. Yes. Since you talked about DepEd, ibabalik lang natin iton kanan Eastern Summer State University. Yan ang Mayo 4 gin papa-report na and skeletal parang workforce, especially iton mga faculty may assigned nga mga days kundiin itong EU college. I'm speaking para iton faculty members
may assigned days la hiton kada college kundi in ka mo ma-report ha ESSU. Mo ini ang preparations na parahan mga materyales nga gagamiton nga kunta i-distribute nga to naton mga estudyante nga naka-enroll ang second semester para mahuman ini believed to be mahuman Mayo at 30. Pero yun nga, waray na face-to-face nga meeting, gagamitan ang tinatawag ni Sir Ed Campoto nga blended mode of teaching and learning, kundi gagamitan nito na exhaust. Nga tanan possibilities like pag-distribute hin mga hard copies, hin mga modules, mga readings, or mga assignments, or online para ito makaka-access. And iniin tatagan hirahin parang almost 3 months to be able to comply until August 28. And itong submission of grades parang September 4 will be on September 4. Submission of grades para ang second semester. So para itong mga pakiana, pwede ka mo mag-online contact itong www.esu.edu.ph. Okay. Alright, so anyway, may adag hapon kasi hindi mga message nga send ha aton again. Ito yung mga na-stranded natin ng mga kabugtuan in the NCR. Actually, kuha na inihiray. We even na hatag man iton aton bulig iton aton mga otoridad. I think Congresswoman and the Governor naghatag na inihira hiton ayuda para hiton ira mga kanang kada daw nga panginginahanglan na stranded inihira nga mga magtatrabaho damo inihira nga mga grupo dito ha Metro Manila. So for that someone nga nagsenda aton ng message ini nga maihan na kasi ini pasa naghapon naton ini nga namanhan aton mga opisyales and na bulig na inihira. Okay? Kasi damo ito napabulig, no? Damo ini ito napabulig and kumbaga diri man damit siguro ito nga tanan nga mga needs mababaton because gidadamo ito napabulig. We're talking of hundreds and thousands maybe of Eastern Samarinos in crisis sa pagkayanan. Gawas hiton Eastern Samar. Pakiusap la hangyo la daman ni Miss Monel kasi hiya doon contact person bahin nini. Ay manggadla kamo pag-iisog diretsyo, di ba? So parang dapat kita, kalma la kita. Para ito napakiana kung okay na yung mga public transportation natin din jeep and multi-cabs. I think na kasi we got in touch with someone from the City Information Office, maybe sarang pangalan nila dito kasi EO ni Governor mayada na hini yung bus, jeep, they will be coming out with iton kamanduan from the city government by nini kasi ito pa rin kung itutugot na magpapabilin pa rin ba yung 15 persons per municipality allowed to enter Borongan hakada adlaw parang sugad hini nga mga pamakiana no kasi nga may ada hini mga giya na yan nga sinusunod bahin hiton biyahe within GCQ areas, travel from ECQ to GCQ areas. Reminder naton daman para hiton mga yaad to hiton mga ECQ areas, actually diri pa kamo makakagawas unless magkalayas kamo or maghimo kamo illegal nga mga pitad to get out for instance of Metro Manila kay diri man talaga kamo pwede pagawson. Dapat nga ni iton dapat hini nga ni iyana may dumatang dinhi iyana buwas or burubuwas unya ko nga ni sa subject pa inihin damo nga mga investigasyon nga pamakiana o ilabin sumerintikang kamuha Metro Manila kay bawal man makagawas. The place is on lockdown, dapat diri makagawas tapos may nakakagawas, di ba? So ito yung hindi rin maganda, no? So eto nakabutang man po dito hiton GCQ section 2 mandatory 14 days quarantine kung hindi man masulod bisan hinuan masulod ang border at Eastern Samar. Yes, true iton bisan hino iton kasi yan ang bisan hinungan bisan tikang diin. So siguro bisan kung tikang kala di marabot kay diri na may Eastern Samar asya man ini iton kuan asya man gud ini ito nakasurat dida hiton executive order ni Governor Ivardone. Alright, do we have is she okay now?
No? May gihapon naton updates tikang naman kan mo rin sa Lamida, tikang dito ha bungto hiton giwan. Okay? Nakita naman kita hinay-hinay daman na ano ini balik na iton panginabuhi dinaton ka kalap may na mga ano ini nga mga karaunan nga abre, although yung karaunan naton turo-turo, karinderya, take out lang yan. Wala naman siguro silang delivery. Waray dining in. Diri pa talaga pwede. Kay diri pa pwede. Ambot ko noon ano itong pag-maintainer nimo itong physical distancing di itong restaurant. Ngan kun ako tapos mag-upod kita, nanhon man tago sa kitang lamesa. Nangaon pa kita dit hagawas. Kita to pag kita restaurant, di man kita pwede mag-istorya. Pero pasalamat ko kasi balik na ini ngayon aton mga luto na nga daan nga mga pagkaon. Somehow di naka-pressured magluto para ita kalugaringon. Unless meron kang craving na diri available. So at least nakaka-ano naman para itong mga pamilya na malaking tipid din yan, di ba? Visit gas, visit effort. Kasi yung 20 pesos nga kanan utan. Tsaka yung Marosa. Actually, 20 pesos is para hinutan, is laking tipid yan. Kaysa pumalit ka, magluluto ka, di ba? Sa kabutok is 20 pesos na nga daan. Magpapanakot ka pa, mag-slice ka pa, magluluto ka pa, di ba? Parang might as well talaga sugad din. At dako ini nga bulig para iton mga pamilya, especially para iton medyo mapili nga iton nga mga kabataan, di ba? Parang makuri naman kasi permi na la siya na isi-serve naton dara ka siya letet na ibabaroan pagluto. At least yan na may options na naman. Good. Okay. So, yan na daman magtitikang na itong Flores de Mayo, di ba? Magkakaroon ng online My gosh. sa gala. Actually, maram, ginihinulat mainit at kabataan, nakatuhira simbahan, may catechesis, tapos at the end, online, magpo-procession pa ba? Or ano? Aura-aura lang. Hino na sir, nga may para may kuninita, kantikang kan Ma'am Tetel Obon, parang sa kanila. I think yung online Flores de Mayo is yung everyday na catechesis. Yung mga berines, mga ganun. Kasi ma-start na itong hiraya na nga adlaw. So, di man kita pwede pa di daha simbahan. Kasi paper man damit itong imo maa-accommodate kung nada ka simbahan, di ba? Sa bagay, nasa rin man yan na pwede. Pinili lang ito nimo. How about itong kabataan nga diri makakasunod nga tuwa simbahan, di ba? At mga kabugtuan na sa nulian kasi Mayo na, may hitnira event talaga nga Mayo. Sorry, high, hindi rin pwede. Kasi hindi pwede. Which would entail people to come out and gather together. So, paslaan ay kita. Ang dami nga hindi mangyayari ngayon, ang dami-dami. So, ito nga, what's this? Okay, 1:30 p.m. Friday to 2:30 p.m. every day except Monday. Ano yan? Except Friday. Ano to schedule for? Ano nga ito? Okay, dito. Dito. Again, 1:30 p.m. Friday to 2:30 p.m. every day except Friday. Sino may tit tititan dila? Mga seminar. Pagkalaw kam. Okay. There, like pamamati ang takon matiunan. Hala, aber. So, tinigangan ito niya na nga daw, maram kamanig, binagalat init kabataan. They go to church, they wear white, they bring flowers for Mama Mary, but tapos yung galyeta. After that, may napaisdak, di ba? Galyeta pa rin ba? Excuse me, may pa? Wara na yan na galita, wara na yan na turutudlo. Kuha na itiya na lace. Hindi rin niya maganda yung lace na yan. Maasin hamburger na yan. Maaslum? Hamburger na yan. At least hindi hamburger. At least. So, balitaw, pariton aton mga parents, please, iton aton kabataan, kung nga naman, talagang absent-minded. Mga bata hindi nga naman pwedeng lumabas. So, talagang online everything. Online everything. Watch, listen, and learn. Please, parents, eto, meron ng pwedeng ibang gawin yung mga bata. Diri na lang tira pagkikinalawan K-drama. Tsaka mayroon sila mga makikilalang mga bagong kuya. Parang batibot lang. Oh my God. Okay, so this is Flores de Mayo
online. Happy birthday, A. Carpeso. Happy birthday. Haimo, all the best. Happy birthday pa rin. Yung mga nagsasalinurog ito ni Rakadlawan. Sarap siguro ng birthday na it falls on a holiday. Diba? Parang, at least hindi ka kailangan mag-report sa trabaho. Diba? Parang, kasi it's your birthday. Pero yung mga government employees, may mahit nila tinatawag na birthday leave. Okay. So parang, entitled sila to be on leave. Anyway, ingatan na yung mga nagsasalinurog ito ni Ra. Birthday, happy birthday. Okay, can we take a break or what? Hainahin mo rin sa Lamida para naman gihapon ito na iyang mga updates. Kasi naman, hindi naman kita pwede mag-break because we have a few minutes left. Din naman gihapon hiton aton program. Etong sinasabi ni Ched, sino ba to? Yung chairman niyo, the chairman of the Commission on Higher Education, nga mahirap nga talaga yung online teaching. Kasi nga, yun daw yung petition ng mga tao, especially from the provinces, kundi napakadaka nga problema yung connectivity. Yun, ang dami na actually when we posted yung ating news, Este News didahan, ESO Catalyst and natin personal account. Dami ito mga nagre-react nga, what about ita itong mga tayaw nga mga lugar nga para bang kinahanglan pa ba nga ano yun kumatuhirahin isa nga barangay nga may ada nira access in internet mga sugad-sugan ini. Samban even posted in isa nga national network nga news nga usa nga estudyante nga pag malakasen kuno niya requirement in na aksidente pa. So parang yun nga, yung blended type of learning i-maximize nga tanan ito pamaagi para ito waray access in internet pwede man gihapon nga maipadarahayo ang mga modules or yung mga requirements and you can also send them back in the same manner nga nakarawat ni Yuhira. So diri kinahanglan nga online, and besides you have quite a number of weeks or even months yung panay DocEd 3 months until August 28 para makapag-comply ka mo iton nga tanan nga mga requirements para iton second semester. Yan ang matuig. Nga maram ka man usay to naton pagbabantayan next week dara kay under GCQ man kita tapos may ada na nga hini mga ginliwat no didahan mga guidelines kasi under general community quarantine itong mga government offices they can be at full operational capacity kasi kapag gaya na on kwan inihira skeletal workforce no so pwede inihira or siguro madepende gihapon Mannie kasi kikitaan mo hagligot man talaga at mga opisina tapos gigdetagda mo ito na aton mga empleyados and they cannot maintain the distancing nga igin papatuman ito na aton mga authorities no so kuan ini importante siguro parang half will go to the office, half will work at home, tapos magsasasliwan. Parang pwede, dapat sugad na hini iton mga mahinanabo, no? Kay makuri naman pag unim largo, dida itim 50 nga mga empleyados didahin sugad lahin kahaluag naton nga opisina. So napaka makuri ang delikado bisan ko naka-mask etc. no? And nasa ring laghihapon yung ating IATF nga nagpapabilin iton restrictions no hiton mga tao in areas nga ada hiton general community quarantine limited to pag-access in essential goods and services and for work in the office or industries permitted to operate. So kung hindi pagpabilin lang kita dida naman ito na aton tagsa-tagsa nga mga panimalay no so iton iton mga iton mga pastors naton mga padi mga religious ministers bahala na daman inhira kun unan iton pag implement hiton mga patakaran nga igintutugot dida naman hiton misa and eto no kasi usain man yan naging issue yung how about yung mga funeral services no so nasa ring iton IATF they may be allowed to administer rites in relation to necrological or funeral rites
immediate family members hiton deceased persons from causes not related to COVID shall be allowed to hold wakes or interment services upon satisfactory proof of the relationship. But social distancing measure shall apply at all times. So, ibig sabihin, parang if ever may funeral or wake, iton family members lang talaga ito. Yun yung malungkot at this situation, di ba? Parang restrained ka na nga ni pagkatapos may ada pa nga very sad nga mahitatabo dida ito ni pamilya, di ba? Parang it's not something na normal. It may tatabo. I've seen hin parang blessing, hin minatay, didasing bahana. Talagang very few lang ito nakaka-attender. Parang bisa nga ni procession, yung funeral procession, strictly observed, bawal magdodro. So you're not even allowed to pay your respects to a friend, a family. Bisa nga ni itong lamay kasi itong curfew, tubtub la alas 8. So very limited gihapon itong magiging expected ni mga tao nga maghahatagin respeto didahan namatay ngayong kapamilya. So we feel so sorry talaga para hininga mga tao. Uy, eto kasi nga ada inihiton mga LGU iton pag ginakhiton mga kinahanglanon nga mga ordinances upod na hini iton curfew, no? And nagpo-provide need for the authority to penalize in a fair and humane manner violators iton mga hiton mga patakaran. Dapat gadaman kay iton iba nagsisinunod, no? Of course, may ada hini mga eksento iton mga nananarabaho. Iton gabi, for instance, security guards, frontliners, no, mga naka-duty din iton hospital. So, kuan ini tinutugutan ini hira. And marap kamanit nahiaara na talagsit mamingawit kagabihon nga 8 o'clock, 7:30, sarado na itong mga tindahan, di ba? Parang mamingaw. Oo, mamingaw. Dahil agad maupay, but actually for the economy, it's not so good. I get to enjoy talaga, bisan, dida light ak phone nagkukulaw akin movie. Wala nang interruption kasi wala nang mga sarakyan talaga na nagkakalabay. Gimimingawin na itong kagabihon. So parang, di ko na kailangan mag-headset kung magkukulaw akin movie para at least kasi mamingaw na talaga. Parang it's the new normal. At saka eto yung mga nagre-rent, no? Especially yung mga, for instance, nga negosyo nga waray igtugotin pag-operate, didahan nakalabay nga mga panahon, pwede naman ma-late hira itong pagbayad. Hindi wini-waive money. Pero pwede ma-late hira itong pagbayad ng hira rent at least sa kabulan. Dapat daman itong mga nagpaparenta, especially kung maaramang kamo nga anarin taha iyo kung beauty parlor, takay di matira pwede, didahan nakalabay, sobra adahin sa kabulan, tagigadaman hirahin wada, ngayon pira ka simana nga makabayad, hiton ira plete, kay wala mang gitira pakabuhi. Siguro may mahitnira na himos nga guti, ginamit iton parahan kada adlaw nira nga panginginhanglan. So, yan na talaga nga mga panahon kinahanglan iton pagipain-pain. Pag suporta daman naton ini, hiton mga gudti ay naton nga mga negosyante. Mga nagpapakabuhi, inhira nagdidinipindi, yung tikang hithatag iton gobyerno. They try to earn their keep. So, kinahanglan nira daman iton support. Okay, Maureen Salamida is now ready with her report. Come in, Maureen. Maupay nga aga haatan nga tanan aditon update din habong titon giwan yan nga mga oras. Gintagan hindoon ni Municipal Mayor Annalisa Gonzales Juan nga abrito lagi hapon ang bungto iton giwan para hanati kang hamagdurdilain nga mga bungto nga nanmamalit din habong iton giwan. Haluyuhan paglimitarhan mga masulod hamao nga bungto, ging klaro ni Mayor Annalisa nga diri magsasaraan mao nga bungto para haniba nga mga bungto nga dinhi nanmamalitan ira mga basic necessities ug sumala pa iya magpapadayon ang kamaabi-abihon hanbong tuhan giwan labi na nga panahon kinahanglan magbrobligay kay naatubang kita iton krisis nga durotan COVID-19. Genero istoryahan basta akon hangyo haiyo maintain social distancing. Diri namon ginaawa it giwan. In fact, it's nga tanan nga mga munisipyo Bugos kay Eastern Samar. Giwan it pinaka-accommodating. We would like to accommodate all. Nga nihagiwan, kay nakakaintindi kami nga iton among bungto, center hit pagkaon, center hit komersyo, pero
kinikita naman liwat namo na namong problema, kay di na namo nakokontrol. Para malimitaran ang mga masulod hamao nga bungto, an iragin buhat, hakada barangay han usa nga bungto, taglima la iton pwede makasulod. Sugad iton bungto iton Mercedes, hakada barangay iton Mercedes, taglima la katawo iton pwede makasulod. Halain naman nga bahin padayon man gihapon iton pamasaheros iton mga tricycle dinhi, pero tagduha la gihapon iton pasaheros, ug diri pwede umaro iton dugang nga pasahe. Samtang nga sulod naman iton giwan public market, diri pwede makasulod kunwari quarantine pass ngan kunwari sulot nga face mask. Nagpapabilin man gihapon iton barato nga mga presyo iton paraliton ha sulod iton merkado. Ug dinhi dapit ha may Lugay Street ug ha may Lactason Street, dinhi dapit iton permidamo iton mga sarakyan ug mga tawo, labi na yun nga mga oras, usahan mga establishmento nga damo iton tawo, amo ini ang Prince Hypermart, usa nga dako nga establishmento, pamalitan hiton mga goods ug basic necessities. Sumala naman ang tinaglawasan Prince Hypermart, tungod nga damo hinduro iton mamaralit, labi na ang mga tikang ibang nga mga bungto, ginsisiguro nira nga magsasarahid iton tanan, ug hapag kaya na supisyente pa iton ira-stocks, nga dan usa ug duha ka bulan. Hapag kinaamulanin nato na update, inihibong to iton giwan, inihimurin sa Lamida para ang VW Conversations Update. Thank you so much, Maureen Salamida. So, ang aton sitwasyon dito, Giwan, binati niyo didahanin itong clip. Ang pamahayag han Mayor han Bungto han Giwan, Mayor Annalise Kwan, nga sing paniya, diri niya ginbubog itong Giwan. Kasi yun nga, sentro iton komersyo, merkado, iton Giwan for most southern municipalities din ni Eastern Samar. So mayada ni ragin himo nga pitad nga 5 kada barangay hiton magkalaylay nga bungto iton allowed dito Giwa para ma-decongest gihapon. Kasi parang 'di ba after yung tayo bumalik ang general community quarantine, talagang bumulusok iton damo mga tao nga nagpapakadto Giwa. All right, and eto no, dara kay under general quarantine, you know, usa iton mga i-encourage talaga iton mga supermarkets, grocery, pharmacy, gini-encourage talaga inihirat if they can extend iton ira kuan yung operating hours, no, to at least 12 hours. For instance, dinihata Borongan kay ma-curfew man hit alas 8, actually, yung mga nagtatrabaho dida, pwede mga ni kamuhit, may exempted man kamo. So, pwede yung mga tindahan, they can open at 7:30 to 7:30 or 8 to 8. No, pwede man, may exempted man ini, kasi tikang ka man itong trabaho. Para diri susuro iton mga tao at any given time, dara kay limited man iton iyo store operations. So mas maupay ini man sa laba yung 12 hours, that's enough. Maabri kay 7, masakay iton 7, yeah. That's good. Yung para sa mga ibang mga bungtong magta-travel pa, parang haira siguro would be daytime. Pero kung hatin din yung mga Boronganan, tagat tahirahin tsansa nga da nakita iton mga later part, kasi at least concern nila mangunguli pa man inihira. Pero hindi mo rin Boronganan na adila kita. Hindi mo rin masasabi kasi nga makuri yan na eh. Piper diri may sugadano naman nga dab nga tanan pwede ka magbubugi og ditit sulod tindahan. Nga, pero parang meron natin pamaagi nga, parang intindihan na lang. Ang ano natin dito rin sa Borongan is hindi ka rin basta-basta kakalabas. You still have kasi yung quarantine pass, no? So eto kaya ikaw nga, nagre-reklamo kang hindamoy tao. Nagre-reklamo tao kasi hindamoy tao. Diba? Siyempre kasi parang gusto mo na, parang convenient. Pero yun nga, this is the new normal. Tiis-tiis talaga, halabay, pasensya. At saka talaga, hindi naman it's impossible nga madami itong tao dito sa ludit tindahan na pagkaya na. Yung mahaba pila sa labas. So you have to, na lang, kumbaga, tiis-tiis at paharuhalabaan na naman gihapon itong pasensya. It's either pumila ka or bumalik ka na later, mas convenient. Pagbalik nim hasyal as talagyap kalabay. Well, bahala na. Diba? Yung ganun talaga yun. Kaloka.
No, anyway, itong iba, limited to 1 day lang naman. And then yung mga transaction sa banko offices there, okay na naman, wala na tayong problema, 'di ba? Medyo again, limited la naman darangani hiton social distancing nga again papatuman. Di dahiton aton mga ini opisina. Yung mga bayaran diyan, tapos deadline, etc. Hopefully bayad na. Again, we would like to thank ito natin mga media partners ang DW Media Network, Nanita Afable, Stella Cabalonga, Edna Blanco, Jessica Azul, Brenda Santiago, Irene Amboy, Lolita Medina, Thomas and Annabel Campomanes, and of course Mark Greg Rodriguez. Thank you so much. All right, so that's it for the week, no? Thank you very much. It's a Friday. It's Friday. Stand by para itong PIA Hour with Ma'am Nympha Quirante. And again, salamat pag-upudhamon the whole week. Medyo nakakapagod na gangani kasi we're talking of the same thing. Yan lang for the longest time, mga adjustments, mga changes, modifications, hiton mga executive orders and all. Pero salamat hiton iyo padayon nga pagpapaluyo hiton aton programa nga niton nga tanan nga mga programs hiton VW Media Network. Have a nice weekend, everybody. Keep safe and salamat. God bless. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod. Usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations.